Waroi, waroi, waroi. Make una show them, show them your style. Come on. Hey, hello. Igbe nu kegi disturb me. Epa, he say man no disturb you again. When he disturb you, he just allow me. I'm rushing straight to the embassy, to the embassy of the Republic of Ireland. Today, today they must to give me that visa. Now you get party to do what? To make sure where I am present, the birthday ceremony of Madam Lucy Omosipie, Okwo Okpokwo Nije, na ye Madam Nothing Pass God. Okome, she is celebrating 70 years. One, two, three, four, five, six, 70 years. For the birthday, na you that they look for. See the way they talk say they rush to embassy of Ireland to go take visa. You know the address. You know who they do party. Not be me tell you to make you do small jingle for my friend mama because she go soon complete 70 years. I must to dey there o. Na you get party. Na you get party. Ijeme, why we go? Eh? You must go present for that. Now you know the woman. You no know the woman. You no know how she be. Whether na black, na blue, na green, whether na even oyibo sef, you no know. See the way they say you wan go, you dey tell me say make I no dey disturb you. Hey, I don ready. That land I go reach there. I go reach there. No see, I say na too much now. We blue blue. Yes. Hey, Mr. Roland, good evening. Good Hey, Pascal. Ah, well done, sir. How you dey? Ah, ah. Make I tell you, this week good o. Just go look for money o, you don better o. Abeg, forget. Agmoma. Forget game. Forget game. What do you mean say make I forget game? Forget game. Ah, abeg, shut up, man. Life don pass this one. Who dey worry this one? Wetin I hear today so, for Mr. Osato. Sato. That Osato na. That useless person. Wey him wife dey beat. Na him. Now you want? Abeg, go look for money. Make I give you game. Make you take comot for suffer. That's na poverty dey worry you so. Ada! Ada! Ah! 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 See, I don dey take my money for here because of you. Na inside house I dey put money. I remove am for inside house. I put hide am for here. You come here again, come thief my money again. Make I remove am. Na God go punish you. Remove am, remove am, remove am. Remove am. I talk am say God go punish you. Ole! God bless you. Come on, come on, don't waste time. Good prayer. Thank you, man. All right. Back to Ireland. Safe journey. Next one. Okay, okay, okay. You forget say na Madam Lucy Omosipie Asemota na im dey celebrate 70 years birthday. Birthday. You know that. I know that. I no know now already. Bam. Now they wait to see. I want make I just purge all the dirty for Nigeria own, water wey no good and all those bad shit. I say make I just throway am because if I sit down there, I go just sit down gbam. My wife, may I just tell you, na Ireland na we dey go so. The way you take ready so, if dem no put you for chair lady, me, papa, I go fight you say you must be a chair lady. Na so. Na so. The way you take ready, e no dey for town. This bag, I no go give you, na me go carry am by myself. Oh my God. If you carry am now, you go scoot your cloth. Because the way you take iron am, na gbosa. Where this go? Where this man? Where this man? You know, why you don't follow this motor now? What did you do? Huh? What did happen now? I go dey kill you. You don't know this motor. Ah, what did you do for here? Yes, never go where? What did you do? Load this motor. I don't pay you. Okay. Load this motor. Load am. I go load am. Ah, where you went now? Well, carry person dey go. I go do you. What you do? I go dey kill you. You don't know this motor. I go dey kill you. I go dey kill you. Go carry. I go dey kill you. Go carry person dey go. Go carry person dey go. Let's go now. Ah. Go, go. Load this motor. Yeah, go. Load this motor. Wetin be my work now? Wetin be my work? Why you go come here since morning? You no come sit down. You no come do anything. Sorry, no go. Helen, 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 Helen. Helen, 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 Helen. Helen, yeah, Helen, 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 straight to Helen. Wait, to me no understand. Say you na Holy Mary abi? You don get more than five boyfriends na? Eh? Person wey don get more than five boyfriends, you no suppose to dey talk wetin you dey talk. Jenny, I know say I get five boyfriend, even pass. Na you na between this side now. No be the one wey say mo come travel. I no say okay, okay. If I say make I go now, wey money wey wan enter motor. You still dey talk of your hair. Me no understand. Dem dey do you for credit? No be money wey dem take knack, no be take dey chop come so. Abi you forget? No be you take dey chop come the money. Na so you look her. Just 200 naira come, you buy 100 naira for yourself, you buy 100 naira. Na you dey tell me say na the money wey dem give you. Na. Abeg no make us quarrel o. Na 200 naira come. Okay, 200 naira come. You fit buy am yours na. Na me promise God give you contract. Make you do jingle for me. You just carry another person birthday put for your head. I disturb me when now. I am going straight to the embassy now. If you Epa, when I disturb you, you say make I no disturb you again. You don cut am, you don cut am. Chief Utete or Epa, I no, I dey respect you, abeg. No be you get this birthday party. I just tell you say, abeg, help me do small jingle for my friend Queen Asamota. Ma take surprise her because her mama dey do 70 years birthday. Na me tell you day before yesterday. I only called you now to know whether you don do the jingle. You dey tell me say you dey go Irish embassy. For wetin na? Na you get party. And you dey even dey put am for mouth, dey tell me say make I no disturb you. Hey, I never see this kind thing before since dem born me o. Eh? Wanna see me see trouble? You wan go take visa so that to make sure say you present. You no even know the woman. Edune Waire, my brothers and my sisters, if you know wetin wan happen for Republic of Ireland, hey, hey! Edogbe Oturugbeke, who no dey that party, na you sabi o. Hello? Eh? Mami, un dana wa fie phone nyame. This bad head just cut the phone on me. Ah, I don't know say na this na so this epa be. I be just dey respect this epa. Eh? So na because of that one epa say, no, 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 no worry, promise born, I will do the jingle, I will do this, I will do that. Jingle I don see. Ah, no, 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 epa. Ah, make I call Mister Eweka and Ayu God. Make I report this epa to them. Because na dem introduce epa to me. Hello, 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 stop. Hello. Come on, do. Hello. Hello. How are you? Hello. 70 years birthday. For Ireland. Ireland, Ireland. If you no dey that party, na you sabi o. Me, Omo Osage Otete Negiabi, I dey go get my visa now now. Abeg, na Eweka be this. Ehen, thank God. The man wey you introduce to me, the Epa Utete wey you introduce to me, wey you say sabi do jingle well well. I say make he do jingle for me for one Madam Lucy Omosivia Asemota. Say she go complete 70 years on the 17th of this June, 2022. But na on the 18th, dem wan celebrate am. You again? No, I dey explain to you wetin I tell Epa Utete na. Utete just carry am put for head. Jingle I no see. Na embassy I dey go so, egbu wa wa wo me. Ekperere, kperere, kperere. Look, right now I am going straight to the embassy of the Republic of Ireland. Na wari visa me, me. You no give me that party if I miss am. Okay, Madam Lucy Omosivie Asemota, 70 years birthday. Na me, today, today, he and me visa me. You, Mister Eweka, you know wetin you dey talk? You wan come to the birthday? You know who dey do am? Una see these people. Una no know who dey do birthday. Una wan come Ireland. He just cut the phone on me. Mister Eweka wan fie phone nyame. Abi abu dana. He wan fie phone nyame. My sister, Queen Asemota, your friend, Promise Born of Republic of Ireland, he say make I tell you say make you prepare big party for all of us because, hey, I am going straight to embassy. Republic of Ireland, Oh, God! Go, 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 go. I don't understand this part. Again. You all this problem now. Man, I don't. Wetin dey happen now? I mean, so Wetin come make me enter this motor? Wetin come make me enter this motor? Abeg, go come down. I no fit enter this motor again. I no fit enter again. I wan come down. I no fit enter this motor again. Come down. Come down. I no fit enter this motor. I go go. You no come down. Pastor go come down o. Go come down. Babe, come, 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 come. Come, come, come down, come. Come down, abeg, no. Babe, come. Make you dey cry for there. Come, come, come down. Abeg, abeg, una no come down, make we go. Abeg, una no come down, make we go. Come, come, abeg, make we go na, abeg. Make dem no go through. Na from here I wan call sister, Madam Lucy. I say the rubber bag wey I don dey gather since na for wasting of time. Eh? Wetin you wan hear? No, I wan use am pack food na. Brother, I wan. Epa, Epa, where you dey always dey go like this now? Oh, Papa, yi, Yahweh, wetin wey you, Yahweh, where you dey always dey go like this? Oh, Ovie Samuel, Ovie Samuel. Where you dey always dey go like this now, Epa? Egbo mwe amona. The one wey I dey so, wey you suppose to dey happy for me, my home, go here, Waru Leri Embassy. Embassy. Ime Wari Embassy, Vena. Northern Ireland For Embassy. Wetin, Epa? Yeah, visa. For wetin? Hmm? Abe, Madam Lucy Omosivie Asemota, AKA Madam Gostan, AKA LO, Madam Nothing Pass God, Okpokwo Nije, Ekun no Biok Eye, Ije, Nesi Okere no Makia Me Gbotoro, Ije no Kotuze, no Ege no Hame Jagbomo, e dey do 70 years birthday. 70 years birthday? 70 years birthday wa gbana. Okay, Epa, I must get my visa today, today. I be say mo go from here, go sit down, mo take one or two na, Epa. One or two kill you there. Waroi, waroi, waroi.